Ah, hello. Hello, sharp sound. Hey. Yeah, you know. Guy, how far na? You know, I miss, Cut this call, cut this call na. Hello. Na today o. Sharp sound. I will call you back. 70 years old man. I will call you back. I will call you back. Let me attend to one fool. Eh? What? I will call you back. What's your problem? So, guy, you no know say na today? Funke! Wetin dey happen today? Guy, so you no know say today na Evangelist Chukwu Emeka Emeruem's birthday? Hey! Funny people. Papa Ororo. Tell me something. Yeah, na today na. Hey! Wetin we go chop today? We go chop. Yeah. They're going to do one song for him. Happy birthday. Yeah, yeah. Happy birthday. Our mumu not too much. Guy, guy, guy. Time no dey, time no dey. Go dress up, make we go. No, no, no. I'm okay like this now. You be mumu. Okay, yeah, okay. Let's go, let's go, let's go. I'm okay. Guy, guy, wait, wait. You know say, eh? You suppose give a birthday gift. Make we dey go. God go provide, understand? Eh? See that goat. See that goat. Apostle, we hear of this. See that Auntie Teresa goat. Auntie Teresa goat. Yes, now. Make we go give am Papa's birthday gift now. Let's go. Let's go. Let's go. Our mumu not too much. Jesus! No be juju be that. Guy, na now you dey come. Hey, Jesus. Ah, I no dey play with my life. Na me first you come. Hey. Hey. It's shocking.